Andrea Di Stefani, 2:45:50. Patrick Rucchieri è una Che xe na Proghi, Herman Blasli odstopil, Roland Hartl tudi, Deni Kmetović je zdaj na startu.